Dipu 7 mile along Inut Iqbal Hussain abang Inut arta ki jum hega supia phan kacho langrem aphan kabor I. BJP candidate Surya Rongphar Borjan constituency ka par lo prek jama polling along ka humridam. Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy State atumpen Perangkia Maikang Nippon. Kahura Chandra Rongpia Rongolong BJP sa hem kang pupon. Karbilong ria biar takilang rapera doan aphan kardom pajiriklo kardom. Non karbilong ria biar take than ponjia bang nilisami Josephine Tisopi. Lasinon biar tang ton benar juponik senang. Soarlo tum piniarnian take jogwa na welang. Non het jongsi inut soarlo aphan kacho langrem ka chenne kalam ki ke klanglang. Lapen ke aruni phaing ko renir keparnita Dipu police station ka parlo 7 miles sedeng terang arong along ingdeng pho ka charli bomarta ki jum hekau supi aphan Inut Iqbal Hussain pabang phu meglang no ka choklem aphan ka bor I. Aw supia bang school suti det pen ajir pia phan kacha thondon pen hem kacha bang bom hutsi Iqbal Hussain bang towara long nebdun cheksi akangrama long ponderlo laso hut aw supia bang ke hang wara da jok lothan bang pia tum bang ke thomatum ar judun long si adiman pali dun lo Iqbal Hussain bang ke kaji phan bor ilo bonta adunga raye tum che kom det si nebdun cheklo Iqbal Hussain ke Nagaon na sor Iqbal Hussain pen arisang ho tum orchan teron atum along si kam ka chuklem dun dun Dipu police station atum labang soalam ar judun long setong sekot pen adiman pali dun si adai ki dove ka bang phu Iqbal Hussain bang aphan chipari deng ponderlo lapen ke hem kang sam ponderlo Buat bola kelas 4. Oh, sebab di kelas 4 no. Namanya ditumbang kelas pasuti lo deh. Kelas pasuti deh pen ditumbang ke mana dai sakam klem bom no dai sakam online pen lamis pen si dai sakam itu bade klem bom lo deh. Ama sila so bang e wang jui lo la tumke agrup si bang hai. Ama chosan pon tholo lo ka. La so ko jupan chosan pon tholo alo para bang pada diri alo para bang bika. Anda ka pu diri tan plong lo tang jui ma ka jui lo kan lo. Ka jui lo. Angge la pon de ram pon de lo. Ahem ka pu ko ka jui lo angge la bang la pa hemi chwa ni la pani ki kompon pet aja mana ke ingna maju pon de lo. Ai itu ka kam tang jar bang ilo hedi. Mai lo ki hang ki mane hang ko achu ko ni ko nama medan nang rap la sa mi au so kan ke la so so abang atak abang tang itu telo apen tien da apen ti tek la ba jo bos tha melo itu hang re lang mi apo kan ke kat lo ma rong so ma ke re so rong so tek lo lo ma ke rong ni tum no ti photon de la so so ke ya no ache thok silak ache thok ta kang ya lo lalu itu mungkin itu hanya ke rong so pa pun lang ni kan ni jadi ni tum la se ke ne de lo ti aku ni tum ta ni tum ta pinangan tulen lason politik akan lalu hansia dong timur dong ke semara cici se dong kelas 1 kelas 2 Sofia beda dong ini dong keman itu mana pilih dulu ya lama ke lalu Labang so puta Karbiang Long Women Justice Forum atumta Dipu police station along lam hoi pidam si adai ke dove ka bang phu Iqbal Hussain aphan so dak pen insai nang jipusi ke hangpon iduk api apu ave ba api sa tumlong tudun chot o susi school dun bompen school uniform ben si bang aso amum chai tum rep det ang bompen ta kopi po sila bang so mum chai mate la tum dak la tika dar si ka choklem dun posini tum hanon birta mate di ang ton peron po along ka chong dadun amia mate amum chai tum posini tum ke dak rong so ban professor la pen teacher tum men school teacher tum sameni tum information long lo lasi ni tum non itu bukan biar oso bihek pan rai resi bang so pan kopi pon lo kerai hala bang nitum ning dok lo nitum pan ang cerai tha nitum so lo pan ang cerai lo pulote rat det ta kerai lo pusini nitum tha banji tapi ni ason ke bang so pan kerai si polis dang toy pak pen la ka chulang rem det bang pu pan same nitum jatta ibi ing hoi pon long le bang nitum ning duk pik sila so dai ke ko mat mana so kam ka chuk klem so hem khu bang sa dai che nai pusi nitum Karbiang Long Women Justice Forum pen chenglok Karbiang Long so lo tum an ke nitum nang le tum
true hope and pini ninje pano so alam kita lapen ke pho hema sora tuma phan sedeng teranga ronga tum pentala puson odlang no bang phua phan kok that pi vek nang ji pusi ke hangpon ahut pe inweta dai mati inweta dai bote em ke kuson la sang imi thanga chi pheri du alam lo ji bichoi ko ke la lai ke ke moi suma la ji pheri lu me tu palam la sini tu ke la sama bang sama ne lo la bang samri ne ya kam se ave lo so lo bang samri ke la so la tai pon bas bang samri nang ne lo la ki misa kala mali miti kal bo la si avilo la ali avilo la si la som ne pat do nang ko la ke ko khapi de no dhan lo li tu men ke nali to mali bi ko ni ni ta ni bang ni ta na hajara sandanang ko ma hajara dun jui jalo teng de de ha ni ko ni bihek man kelana susu kan non ini la ka khai nang kerang klang piun e la som ni phan bang ke iri long nang iri nang ni lo ni jong jong sam ni ta ning oi pik lo yani pi phan la anang kelang kirem rồi ni là gì mà dốc lên làng xong này là người đi supi phan là cho parok dundu là cái problem kli vì cái về muốn phan mang cái phasi xong này đi Việt Nam cũng là gì Aruni phaing ko ra Troxier ni la khaing ko rahini Borjan constituency ka parlo Koligaon PS BJP candidate Surya Rongphar Koligaon ara ratumolong ka humridam labangso ka humridam hut Koligaon ara ratum BJP candidate Surya Rongphar phan karcho laso PS long ka humridam hut Dr Numor Momin Speaker Assam Legislative Assembly Babu Ingti Abarim Board Chairman Borjan in charge Jiwon Be Sunaram Senar Borjan Mandal Chimbang Sudor Ingti Vice Chairman Bokajan Town Committee atum pen chenglok penang an BJP party along claim don atum chetong don ke pini pe campaign pang cheng da halo ke cheng silo da Koligaon LP school left right wing boy phis ta me ni gram tang ni pli ni po nomination file red pen along dim dam lo along tin ta munit ke ngi tong bangke munit ni phan nang ke welcome ni phan nang karchu la bangke nang chon pak se thenglong lo ke ni phan nang lang gang tung ni phan nang ka sini kang tung ajo ini BJP phan pahai nang pura bangso ajo ini pen masih do ka chon pak lo la bangke munit ke sitong ke no hok te long tin ta we der lo pon je thenglong le anchon Dr Numol Momin pen kan inje pon ke non ke bang ke AACMC ki ligalong alang li Surya Rongphar phan BJP vote pi pen ke ong dung pen pe hai ponang popusi ninje pon lapen ke Borjan constituency along non ka jing thur pen cheng lok risoi janga tuma phan ka charli chepa duk pen voting hour size ta me chepa long je phan ningje pon lapuson tak tak si kapre ka polling station along ta BJP candidate Surya Rongphar ka humridam sangti hidi pen project rang karbilong ria birta. Particularly, this is the election campaign. So, in the Borjan MSC constituency, the BJP candidate, our beloved brother Surya Rongphar. So, I have started campaigning in this constituency for the first time today. So, people are very happy with the work BJP has done for last 6 years. And this time, we are very much sure that with huge margin, the Borjan constituency, we are going to win. So how many public support do you have in BJP favor? How many people they love? That much public support we have. So what are the main objectives you're going to do after winning the MAC? See, I have resigned from the post of Assistant Professor of Medicine from Guwahati Medical College. My only one motto is the development, to uplift the poor of my region. So for the last 6 years I have been working for the upliftment of the people of my region. I have spoken in the assembly for our people. I have spoken for the martyrs. I have spoken for the Gaoburas. I have spoken for the all-round development of Karbi Anglong. My only motto is the development. So we are fighting this election with the motto of development, nothing else. So then many students are still unemployed. Aruni phaing ko ra Troxier ni Joint Coordination Committee for Protections of Autonomy State atum mate thihek pen JCCPA atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hiamalong phirangkia mai nipon Karbi Anglong ra atum kar I hem prek lapen ke aka prek ki sung ki boya phutha ka che song ra pe jia phan prek jam ra chari atum lapen ke ham phanga song atum isive ra hong jai long ke wang jia phan bor I pon lo bonta ra chari tamam bong ka che ton te det ajoksi chingrumun eder lo labangso pinangkia maya long JCCPA convener Sai Sing Rongpi Khorsing terang lapen ke Kong Chunbang Robindra Rongpi atum che tongdun
lakukan tadi kaya cengon nasib organisasi aman kapan dia anggota Pak Rumpet masih mereka sudah cisong ang cerita tadi masih ada siapa pakai lakukan election orang sedang mengerti election orang sedang tapi Rumpet pro individual pro individual kacau mamang tujuan makin orang kami siap dan isi common forum demokrasi election sedang dan si non kita mau lebih jadi apa dipakai kalau dia bagi apa ada BJP dan BNI dan step kami tiga asal mereka sesuatu apa dan mereka sesuatu sih awal orang ini awal saya mereka sesuatu yang tadi apa ke itu cuma dalam lo pakai itu alam tadi proses itu cak kita untuk memang asal mereka itu sudah betul sedangkan Islam ni, kalau itu mana kembali, kerana sedangkan pro-autonomy, pro-independence, nasionalis kami gay pada cemana, grup bercemana. Contoh itu ketika dulu itu memang hayong di kapan dulu dalam bagian itu nikan kembali itu kita biar mau biar ada pangkat, lalu ke sini nanti itu sampai pangkat itu suji bang itu dia bagian tetapi itu dipendor. Lalu itu kayak sih ho, nih situ naik sepuluh naik bagian akan tidak terpilih ada itu. Kita election abut apa itu hayong langsung bang cekor deh. We have election hutan itu bori ulo, kalau sultan tajam nak bori jangan berjual sakit, ongdung nak berjual. Rencana kita kan kita ciru naik, kerja kita. Bicara tentang ciru naik bercelo, anu kita parti untuk press media oke bang bensi, kebunting sesuatu ada inspirasi. Kita ciklion ini untuk apa kita ke? Alang tu bang, istilah tu naik upen. Ini tu kan, karena cikin dia tak bercelo, yang tanah kau untuk mat kalau, maka solo bangke itu panggung mangga itu parti CL sini tu, ada bang bangke panceko nak, bang panceko sih, tapi bangke thailand lo, cikgu cikgu lo lah, isi lekson apa lo bangke, amena hati curisi, lagi tu kita jadi apa, amena doa cikgu, hasil bangke sekarang ni dia lah, lapen niat dia memang, alah tu apa hak bangke, lah mena akati aldu na sopan cikang uki pensi MC itu gang tu pensi ala tu bang kalau kapal politik parti lo pen latung tiga long ki bumi langsung ke cipu dia posi langsung ke cingru bang ke cipu lasi itu bagi ko bang lain lo karya khai to gopi dia sopan lenji emre ko silongan ji itu tak cing dame baik itu kita baca siapa jawab itu dame karya khai mampen dunai ko dia bagi cingru atau penta akan pena para apa anda harus sino dan dia pun apa dan dia no dan dia aku mau kita ni pun benar nah sino ni pakai itu kita hai itu pun exercise lalu BJP ruling party kita interview kita ladak kecepatan dulu ni je buat bangsi ala kongres kita sering tu se la perhai PSLC buat tu bangsa di janda kilo ke normal kita hai 17 bangke kita hai pulau ya situ kita penang nanti mau tak hidup pulau, lapan dipendam dopilan, nasi mana por kan ke kupang sekarang tu yang bang kan, aku harap baik, kan dia kaya tu paling dasar itu si confuse, nasi langsung but, itu kejutan itu semua itu kio tak kali, kiri tak kali pun masih nampak ke, kan dia kaya, langsung buat bomlo, ekonomi, political, lapan sosial damage, langsung mana tu bomlo. Langsung kita biasa yang paling pagi itu overcome itu biasa cepat naik bulu deh. Lah pakai tak dia kacau background. Pakai normal kita hari ini semua dia pakai. Langsung tuan bang jauh dalam deh bulu deh lah pakai. Ini tu kerja normal pakai. Lah ruling party. Lapan BJP pakai lah war dia tengok pakai. Tu pakai sepuluh lagi. Sini kau kita ini tu langsung macam itu dia pakai. Ini tu minggu janji. Lapan hitung jadi apa rumpi kai pai kai sepuluh bayi pun itu tak capai. Jadi dia bermakan sopan ke, ini tu lingkup lo, nasi nona bangke itu lah handbrake apa nama tapi kecepatung, ajak kompen kita matung, kita kuduran tu sini bahaya itu, tapi tuhan pasti itu bangke
moral support untuk tapi kecil rumah bangke normal pun itu. Akhir pun itu cuma kalau deh ikat dom cok ada cok, turun cok ada cok, cuma kalau dia pilih kaya bangga ni. Saya kan biar kaya bangga lah bangke kapan nak jauh si dulu pun lagi diberi turun tum talo, lapan la kecil rumah kau pilih cepat tangan hang tangan harap tu memantau, lalu kaya kaya kalau patiku betul betul sini tu bangke identify. Kasi kalau orang pada disipon tu mengenai lo, pilih tu seperti ni nak kaya kaya dapat silu dia mengenai tu kurang ni. Kasi itu jauh si cepat cok lain belum terlalu bangke, itu cepat pastikan adalah lapan kaya kaya tu la ni situ ni boleh bangke dapat tinggi dan adalah nanti. Aruni Phain ko ratrok CR ni lakhain ko ratrok Dwarbaguri constituency ka parlo Chandra Singh Rompia rong Richard Tok biari dengpen BJP SI hem kangpupon labang so sai hem kangpupon along BJP Klembarim Rensing Teron Tarjan Terang Mohila Morcha Mondol Dunkong Chunbang Kache Teron pi SGB Rising Rong pi lapen ke BJP Klem Raperatum Chetong Dun lapen ke non MSC ki legal long seta cherap cheto pen chepa haidun pen putha Dwarbaguri development ke manthek jiaphan cherap cheto nang puta rar phan than pachini pon lapen ke Dwarbaguri pen BJP haide lopulote ke chengsia sai mo ke deng ponji ke me lang lapen ke towara sai mo si claim pon pa prang po puta BJP candidate Richard Tokbi phirang ke theng noning je pon kohora pen Mir Singh Tokbi Karbi Longria Birta BJP long live one day Bombay Solida Jindabad Dr. Himanda Biswa Sharma Jindabad Dr. Numan Maming Jindabad Dr. Tunjiram Rahman Jindabad Richard Tokbi Jindabad 100%. Ini kau persen tinggi haji yang ini sih itu tak dua bagus itu huge margin kan itu high. Ini soal nanti tu lah high pen itu dua bagus kan kopi lo nanti tu klaim kecing kepaklang cing irap ani karong pen. Tapi ni kata hammer nama na format ini dua concentrate dua selong concentrate apa ni education system apa lah health program. Tangkai ke hai sar nanti than cun kali kan lalu ya lah hun thang chu na to ban ka chi yang ring do kok nang li la bang so thak kilo puji neli ke chuning ri dam chu ani sidan ni chi dong lo bine lang li ni ke oi ni do ke ticket long le da po ke do po minute ki sala me party ala ma discipline BJP party discipline bang ki tum do rapen nan ji claim rapen nan ji rapen Givang ziar ni tami Central State BJP si high G Central long ta 24 ta aku state long ta BJP lang council long ta BJP lang di Angselo Delhi Dispur di napen long inko da chota BJP high big ji lake niligila sonar lam ya julong ela nani dun ji mine dam ji so lam ni ya julong nantu media tum le rang thang no ni lifa ya sang ni ga julong ela mane ki dun ji mine da ki dam ge wang ge lage dulu election apor ke lagi kali makala sampai ni ke julong lang media tum le rang thang thun mane di kali makala Tapan Singh ton paniklo domi thakmi kardom